Allez, assalamu alaikum, musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence. Nokku kala ka wontirɗo, lan salmini on hoore teddungal, miɗo yetti on muraadu moƴƴuru. Haray kala wonɗo suivude lan feno saa'i ɗo, lan inni on la bienvenue dans cette émission. Haray ko jawo naatana, hiɗon anndi tun hanta ko pellet. Haray lewru suumaye ndun, musidɓe, heddanaaki en ɗo ko yaata lewru. Ɗo e suumaye on, musidɓe, hiɗen tañini tun gasa ko jonte woni ko heddii ɗo. Haray ko yaadu an ndun Égypte woni ko retardino projet meɗen on. Kono hiɗon anndi o siɗa e fii Alla, Alla no e fii maaɗa. Haray ko teddugal e julɓe Alla ɓen fow, kala wonɗo suivude men feno o saa'i ɗo. Haray dey en gaynii jaamiu meɗen mo Ñasagala. Haray kadi hannde subhanahu wa taala on, Alla on subhanahu wa taala on jonni en courage e waawde e informude julɓe Alla ɓen fow. Wondema hannde kadi ittanema janngo si Alla muuyi. Haray en ƴetti projet darnugol juulirde men nden Daaman. On tini ka meɗen Daaman, ndaare ɗo suudu Alla ndun ka meɗen Daaman. Haray juulirde nden heɓi duuɓi 40. Haray non ɓe baabiraaɓe meɗen no juulude, parce que hiɓe faala rewgol Allaahu lanɗo subhanahu wa taala on. Ko anndintingol non musidɓe, haray ka meɗen Daaman, ko hoɗo wonungo ka meɗen Hoore Maamun, haray no set ko kilo 20 woni hakkunde Daaman e meɗen ka meɗen Maamun ɗo. Haray ko anndintingol on baabiraaɓe meɗen ɓen no juulude ka leydi. Ndayngu alaa, hiɓe sonjori fii Alla wooti annabiijo. Wondema kala ndee ɗoo juulirde gila nde sincaa ko juulirde juma. Haray ko teddugal e julɓe Alla ɓen fow ko jaamiu juma. Assalamu alaikum, tanti. Ça va, meɗen fuɗɗi ni émission teddugal e mo meɗen faala darnugol juulirde nden Daaman. Amin. Oy, koye dimanche ɗum ɗon jooni men yanta pomme de terre ɗen ka ngesa, commande ji buy heɓike jooni koye dimanche, si Alla jaɓi na. Woy, mi anndaali vraiment. Mi anndaa ɗo ni la ñanka émission meɗen waɗde fii. Désolé, désolé, ko non woniri. Ko non woniri tanti, hara ko ɗum faala waɗde fii jaami o men formora ɗo à la fois. Ii, jooni non ko faalɗon soodugol ko siman, ton gooto siman ko 1 500 000. Haray naɓugol mo tawta, ton ɗiɗi on ko 3 millions. Chargement gooto jaare ko 2 500 000. Nan ka émission ko 1 500 000 ton gooto siman. Awa, accee mi waɗa on ka ligne ɗo, mi remercie on kadi, nani? Ale musiɓɓe, no anndirɗon non, haray partenaire ɓe meɗen ɓen, ko ɓe Alla waɗi barki e mun. Hiɗon anndi kala huunde ko fuɗɗiɗen, Alla no waɗi barki e mayre. Haray ko anndintingol on tanti Aysatu, d'accord, ɓe ka meɗen Europe. Tuma o tuma, si tawi woni fuɗɗike golleeji men ɗin, ɓe nodda en, ɓe wallitoro en fii Alla wooti annabiijo. Haray enen kadi ko waawɗen kon, ko wallugol ɓe fii haray maakiti ko ɓe jokki kon ton no waawa marsude. On tini haray ko ɓee ɗoo woni e addande en lekkeele fii jiidi ndin ka meɗen Lagine. Ɓe adda e Lagine, ɓe adda e nokkeeli ɗin fow, nokku kala ka wontirɗon, si ɗon faalaa heɓugol lekki jiidi. Haray oo ɗoo sonnaajo e moodi makko no darii datti ɗum ɗon fii addangol julɓe Alla ɓen lekkeele. Ɓe naɓay kadi Liberiya muraadu moƴƴuru. O yi'i ɓe noddi lan ɗo ɓay la waɗde émission, ɓe lanndike ko honɗun émission mun waɗde. Mi holli ɓe ko fii jaami on Daaman. Haray ɓe ni kamɓe e moodi maɓɓe ɓe okki en ton gooto siman, haray ko teddugal e mooɗon. Donc enen kadi ko waawɗe waɗande ɓe ko soodugol lekkele ko ɓe woni e yeeyde kon. Hollen kala faalaaɗo lekki maɓɓe kin, haray ko yo rewru e maɓɓe fii lekki jiidi on, hiɓe waawi fii mun ko fota wonaa seeɗa. Ɓay ɓe mari lekkele iwayɗe ka meɗen Europe, tawa ɗen non sa ɗettiɗe, si ɗa faalaa boobo, haray tigi tigi o ya anndu. E Si ɗa foda tun ɓiɗɗo, haray chance maɗa on ari, parce que lekkele ɗen c'est très efficace. Woodi soduɓe lekkele ɗen, woni non haray fii siwtaaɓe, woni fii ɓiɗɗo gooto, kala ko faalɗaa, de toute façon, haray lekkele ɗen no, ɓe façon majje on no ton. Haray lekki façon buy ɓe yeyde, parce que hay ɗi fibrome ji jooni ko opérete, kamɓe hiɓe mari fii mum hara wonaa han opéré ɗa. Donc haray ko anndintingol ɗon non. Tanti, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mariam, honno wayɗa e jam? Jam tun na la ton ɓe ka meɗen meɗen ton ɓe jam. Yettude Allah nani, alhamdulillah, meɗen e jam, yettude Allah nani. Ah, min ɗo goreɓe am buy noddi lan fii Lagine ga fii ɗe lekkele, ɓayno miɗo ka émission, mi faala en profite rapidement, jonno lan numéro mon o rapidement. Mi waawa continuegol émission, haray kadi fii ko okkuɗon kon toon goto simango, miɗo welti yo Allah okku baraaji ɗi nani. Awa, awa, ella alaa jooni, lan jonnude ɗo, monsieur on ɓe dittana on numéro ji ɗin, haray ɓe nodda nani, min okki ɗon toon gooto sima nani fii jaami on. Salamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. Alhamdulillah. Yo Allah yoɓ on ko ɗum moƴƴiri. Inchallah, haray ko anndintingol ɗo ɓeɗo ko Europe jooɗi. Woni ko ɓe okki en gooto sima, toon gooto siman déjà fii julde meɗen. Alhamdulillah. Voilà, le projet commence déjà. Dieu merci, hein, voilà. Donc, haray, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, on jaaraama, alaa toon. Jam tun, haray annditine men numéro ji ɗin fii miɗo faala heɓugol lekki jiidi o e lekkele ko no yeyde ko ɓay lan ka émission. Haray mi continue émission on fii jaami on. Ko numéro jooni noddete. Ok, jooni nodde ɗi numéro ɗo. Waɗe numéro allemand o. Numéro allemand o, hi. 49. Na? 0049. 0049. 0049. Ya, 152. 152. Ya, 12. 12. 12. 99. 841. In non 0049 152 12 99 841. Awa. Haray wonɓe suivude ɓen fof feno sa'i ɗo ɓe waaway noddugol, inchallahu. Ɓay mi yii woɓɓe no winndi ɗo, woyɓe hattoñini mo. Acce hakke. C'est, ouais, 0049 152 12 99 68 40 et 41. Ah oui, awa en falji. Ok, 68, d'accord. Haray ko 0049 152 12 99 68 41. Tigi de. On no numéro allemand on no. Après mi jona numéro lagi on. Aw ko yawde o en fanni, ɓay lan ka émission partenaire ɓe no suivude fii jaami on. Numéro lagine ko jelu? Minute goto. Voilà, musidɓe, ono wonɓe suivude Assistance humanitaire d'urgence, ko anndi ngol lan tori yo on partage ani émission o, moƴƴa like o émission o. Anndi ten hiɗe yewde fii juulde men nden daama. Allô? 600? Oui. 600, numéro ko ɗum a waɗay 00224. 623. 65. 45. Oui. 21. 21. Awa, jooni on jaaraama nani? Allez, mesdames, messieurs, comme vous le voyez déjà en image, mi arta e numéro on, haray ko numéro maɓɓe, pardon, allemand on ton, ko 0049 152 12 99 68 41. Donc, haray numéro maɓɓe lagine on ko 00224 623 65 45 21. Haray ko teddungal e mooɗon. Kala faalaaɗo soodugol lekkele maɓɓe ɗen no waawi noddude ɓe ɗi numéro ji, waawa waɗde commande mum ɗin. Haray on continue le projet pour la construction de la mosquée de Dama. Haray mi holli on juulirde men nden heɓi duuɓi 40 gila nde darna, malheureusement. Haray jaami men on woni ko fof makko ko leɗɗe woni ko cida nder ton. Haray piiji ɗin ɗi welaa fii. Haray meɗen tori julɓe Allah ɓen fof jeeji fof, kala marɗo sabu yo wallitoro en feno o saa'i ɗo, ɗettanay ɓe en fii panneau, ɗettanay ɓe en fii tapis. C'est vrai que ani mi yewtidi e PDG jo wowɗo wallitaade moƴƴa fii ka golleeji meɗen Lagine, ɓe holli wondema si ɓe iwi Amérique ɓe ari, ɓe waaway okkude fii juulirde nden. Kono on tini, si mi ndaari sonja ko baabiraaɓe meɗen ɓe woni e naɓude kon feeno o saa'i ɗo juulirde nden, hino nde fof nde yani, e hono suumayee on hewti, haray dey mi tanƴinike ɓay mi humpondiraali e maɓɓe, haray yo mi huuwu faabo no mi woowiri non huuwirde faabo, julɓe Allah ɓe wallito en. Haray ko non woniri jooni, haray ko anndintingol, haray hiɗen hatonjini e piiji dan. Haray non taw ko adii adii kon ɗo, hiɗen hatonjini e chargement tati njaare. Chargement gooto njaare siiru, imaginez-vous, Maamun ɗo ko ɗum darnugol ka meɗen Maamun, golle ɗen no satti han feƴƴiti. Hara kadi ko han feƴƴiti. No wayi wa darnugol Ñasagala. Njaare ko Dalaba yante. Mo haalanɗaa o fii njaarendi o, hino satti prix han feƴƴiti. Mi lanndii fii chargement gooto njaare, ɓe inni lan wo siiru de wonaa diiru. Normalement, diiruwal Maamun ɗo ko 2 500 000. Kono malheureusement, wo kamɓe ko siiruwal ngal ɓe waata naɓirande en 2 500 000 han ɗo e Dama. 2 500 000. Ko yeeyetee ɗo non combien? Je vais l'appeler, hein. Je vais l'appeler. C'est-à-dire, sa ndaari piiji ɗi ko woni ko Maamun ɗo, tu vas te décourager même à faire ton travail. Donc, haray on fof hiɗon tora ballal. Wallindiren, darnen juulirde men nden Daman fii baabiraaɓe men. Si en jonnindiri juuɗe ɗe, waawi darnugol nde juulirde ɗo e nder 3 semaines. Haray en darni jaami on. Si financement on heɓike, waaway few. Haɗa ɓe innay goo suumayee. Allo? Allo? Alaa ton. Awa, e inna lan chargement njaare on ko jelu? Non. Diiru Maamun nga ko jelu? Jooni non, eyi, jooni non, siiru won Maamun nga ko jelu? 1 500 000 men woni soodugol diiru Maamun nga an kadi. O 1 500 000 non jooni, 1 500 000 jooni non naɓugol kar ko 1 million mi yoɓata fii naɓugol jaare ndin Dama. Non, non. Ɗum non, ça peut pas nous arranger. So on accanii men 2 millions, 2 millions, meɗen mari trois chargements yaayɗi. 2 500 000, ça peut pas nous arranger. Men naɓay koccu, men naɓay kay ko fii darnugol julde non. Men yoɓa 1 million fii naɓugol njaare ndin Dama. Ɗum non, c'est trop. Hara kadi ko siiru wonaa diiru, c'est trop. Distance on combien de kilos? Jooni non Dama, hii, jooni non ƴettugol njaari ni naɓa Dama non ko 1 million men yoɓata ɓa ɗum ɗon. Ay, haray jooni si men soodi jabbo tun jooni, jooni men sooda njaari ndin ɗo 1 million se. Na? Ɗa anndi mi yeeyan Dama? Jooni si men soodi njaari ndin Maamun ɗo 1 500 000. Naɓangol men njaari ni, ko joli men heɓata ma naɓugol ndin njaari ni ɗo? Non, c'est pas possible. Non, c'est trop. Ça peut pas nous arranger, mes amours. De toute façon, je vous ai informé, hein, j'ai vraiment lutté depuis 2 jours. Je parle avec lui, mais franchement, oh, que 2 millions. C'est-à-dire, à Mamou ici, si tu veux construire, tu vas avoir tas de soucis parce que c'est pas facile. C'est pas facile. On nani wo naɓugol njaare ndin Dama ko ma men yoɓa 2 500 000. 2 500 000. Fii haray soodugol, yoɓugol, naɓugol njaare ndi siiru de, na diiru. Allo? On jaaraama, ko homɓe? Awa, accee miɗo émission taw. Donc, haray musiɓɓe, ko non woniri, haray chargement gooto jaare ko ɓe niyen kon ko 2 500 000, c'est clair, hein? 2 500 000. Donc, il nous faut trois chargements. Hara, déjà, on va mettre les quatre chargements parce que crépissage ko ɗo ittete wurgo darnete. Donc, il nous faut quatre chargements. Madame, min ni on lañe golle, miɗo émission taw. Donc, haray musiɓɓe, ko teddugal e moɗon, il nous faut quatre chargements de sable. Il nous faut 10 tonnes de ciment. Haray déjà on nani ɗo tante Satu kamɓe ɓe okki en tonne gooto ciment. Donnez-moi le temps, s'il vous plaît. Arrêtez les appels pour l'instant, je travaille. Donc, haray ko teddugal e moɗon. On fow hiɗon tora ballal. Meɗen tori on ballal fii yo wallir men fii Allah woti annabiijo. On va construire la mosquée. On va construire la mosquée de... On va construire, bien sûr, la mosquée de Dama. Haray ko anndintingol ɗon. Non, musiɓɓe, hara en soode kadi koccu kadi, chargement ɗiɗi koccu. Haray kadi koccurne, musiɓɓe, il nous faut déjà trois chargements, chargement gooto ko 1 million. Donc haray kadi bloc on kadi ko kaye ñaye ɗen, haray ɗum non kadi il nous faut deux chargements, ɗum non chargement gooto woɓe accana en 800 000. Selon ce qu'il m'a dit, ko 800 000 ɓe accanta en. J'ai des amis qui t'écoutent, mais ils comprennent pas pulaar. Qu'est-ce que vous... Ah oui, ok, frère, comment tu vas? Ça va? Tu vas bien? Tu peux traduire pour eux alors? Il n'y a pas de souci. Ou bien qu'est-ce qu'ils entendent, quelle langue alors? La langue soussou ou le malinké ou le français, je sais pas. En tout cas, nous invitons à tout le monde de venir collaborer avec nous pour qu'on puisse construire cette fois-ci encore la mosquée de Damon. Donc, nous voulons vraiment collecter de l'argent pour la construction de cette mosquée. Donc, nous vous le demandons humblement. C'est maintenant qu'il faut agir parce que nous voulons vraiment le faire avant le début du mois de Ramadan. Ça va être compliqué parce que ça ne reste pas assez de temps. Mais on va tenter voir si nous allons arriver, Inch'Allah. Donc, hara en fow hiɗon tora ballal. Donc, tonne gooto ciment ko 1 500 000 chez nous à Mamou. Hara naɓugol mo haalaka fii mum. C'est-à-dire, darnugol ngol ɗo ko sattirani en ko distance on. Surtout le prix, c'est énorme. Le prix est énorme. Imaginez-vous, sooda njaareendi ɗo 1 500 000. Naɓangol ma njaareendi ndin ka village ɓenna ma ko 1 million. Parce que na ɓe réseau nde wotere. Ay, ko 30 kilos le. 30 kilos, naɓugol ndi ko 1 million ɓe ni, naɓugol ndi ɓe naɓantama 500 000. Normalement, na ɓe waɗu facture ɗum ni ko 3, ko 2 500. Ɓe yeeyima goɗɗum 1 500. Naɓirangol man ɗon, normalement, 30 kilos, ils peuvent quand même sortir là-bas. Mais ɓe ni won ɗo watta, kamɓe ko ɓe résumé, donc, haray to, haray chargement gooto njaare, ko 2 500 000 ɓe ni. Il nous faut quatre chargements. Donc, haray ɗen tora ballal. Ko anndintingol on kadi, il y a une tante qui vient de m'écrire tout à l'heure. Haray ɓee ɗo kadi woni ko wallitori en ɗo, musiɓɓe. Haray ko teddugal e julɓe Allah ɓen fow. Moi, je contribue pour 3 millions de francs. Oh là là, merci beaucoup. Haray, permettez, je l'appelle, c'est une dame. Anden ko honto ɓe woni, je vais mentionner rapidement. Madame, assalamu alaikum, je vous mets pas en ligne, mais kono makete ɗon. Madame Aïssatou. Canada ka Amérique? Canada, ok, 3 millions, y a pas de souci. Jooni on 3 millions ɗon, ɗum ɗon sonna en, ɗum ɗon sonna en, jooni en ndaara e ɗo, jooni sooda en chargement ɗiɗi koccu e chargement gooto kaaƴe on, nani? Je vais noter ça tout à l'heure. Merci, madame. Allez, haray ko non woniri musiɓɓe, meɗen welti, meɗen jarni on, meɗen inni on assalamu aleykum. C'est madame Aïcha. Wow. Ça commence, c'est parti, hein? Madame Aïcha, Canada. Deux chargements de sable. Haray ko teddugal e mooɗon, Madame Aïcha Canada woni ko sonni en chargement ɗiɗi koccu e chargement gooto kaaƴe njane. Haray no mankani en chargement gooto koccu e chargement gooto kaaƴe njane, ko teddugal e mon. Haray kadi, je viens de recevoir un message de Madame Oumou qui nous suit, je veux voir, hein. En tout cas, voilà. Il y a aussi, nous avons aussi reçu l'argent d'une organisation. Donc, à Belando, je veux appeler la dame en direct dans cette émission. Madame, assalamu alaikum. Innde moƴƴo mon nden ko honno? Association. Association Nouvelle Génération Almas. Almas ka? Ok, ɗum, y a pas de souci. Haray onon kadi, e nder buuɗi ko addu ɗon ko inɗo men ƴettu ɗon 1 million 500 fii haray suumay on ne. Ok, jooni, je pense que fii en fuɗɗo jaami on, on va comment, ok, on peut, ok, 2 tonnes ciment, ne, y a pas de souci. Bien. 2 tonnes ciment. Albarka mon na. Wala musiɓɓe, haray ko anndingol ɗon association Nouvelle Génération, wonɓe Almas, woni ko addani en montant de 4 500 000, ɗum ko ɗum woni 500 euros. Haray ɓe inni en ƴettu ɗon en montant de 1 500 000, ko ɓee ɗoo taw fuɗɗonori en haray soodangol ñaameteeji ɗin fii ka suumayee. Bien, haray ko non woniri, ko teddugal e mooɗon. Haray pour un petit rappel, association Nouvelle Génération wonɓe Almas woni ko addani en un montant de 3 millions de nos francs guinéens fii e waaw soodugol 2 tonnes ciment. Cela veut dire que haray en heɓii ɗoo, Madame Aïcha Canada, chargement ɗiɗi koccu, chargement gooto kaaƴe njane. Haray association Nouvelle Génération Almas woni ko okki en 2 millions, 3 millions fii en soodu tonne 2 ciment à votre honneur. Haray ko teddugal e mooɗon, d'accord? Ɗiɗo piiji kadi fof ko yoɓanteeɗi ya wona o tonne ciment ji ɗo. E nder tonne 10 on en heɓi taw tonne 2 ciment. Haray no mi holliri on ni, Madame Oumou aussi, elle vient de m'écrire, j'ai pas reçu l'argent. Mais néanmoins, je l'appelle voir. Je l'appelle voir, hein. Haray, c'est parti pour une autre mosquée, mes amours. La mosquée de Daman. Haray ko e wallindir. Haray ko adii adii kon non, il faut rappeler que Tanti Ijjatu wonirɓe Canada, une dame qui nous suit de près. Elle a été la première personne d'ailleurs à contribuer pour cette mosquée de Daman. Haray, tout à l'heure, je vous apprends que Tanti Ijjatu, Elle seule, elle a acheté. Numéro de Tanti Oumou ne passe pas. Elle seule, elle a acheté deux chargements de sable, hein. Non. Je voulais dire, Madame Aïcha a acheté deux chargements de gravier. Ko gravier Madame Aïcha soodi en raison de 1 million, 1 million. Donc, e bloc gooto ka e ɲane ɗen. Donc, haray Tanti Ƴettu wontiɗan ɓen Canada woni ko sonni en chargement ɗiɗi sable. Ɗum ko njaare chargement ɗiɗi. Haray kadi e chargement gooto koccu ko teddugal e mooɗon musiɓɓe nani. C'est parti, mes amours. Haray à votre honneur. C'est ce que nous avons obtenu pour l'instant. Je le disais tout à l'heure, Madame Oumou aussi. Woni ko windani en ɗo, je veux écrire son nom. Donc, Madame Oumou kamɓe kadi, haray ɓe sonni en e chargement koccu, chargement ka e ɲane heddiiɗe ɗen, chargement bloc. Pourquoi les hommes ne contribuent pas ? Non, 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 les hommes vont contribuer. Frère Taïre, c'est un homme, non ? Et il y a Monsieur Bali de l'Allemagne, il y a Monsieur Diang, il y a plusieurs auditeurs, il y a plusieurs partenaires qui sont des hommes. Donc, mes amours, à votre honneur. Haray kadi meɗen tori ballal okkoowo en juulirde. Haray kala kadi okkuɗo en kadi ndiyan fii forage. Ɗon anndi hoɗo maɓɓe ngon alaa ndiyan. Si en darnii kadi juulirde foti haray hiɗen mari ndiyan ko Alla okkata en baraaji mum musiɓɓe. Haray ko teddugal e mooɗon on fow mooɗon wonaa o maa o. Haray kala marɗo feere wallitori en fii Alla wooti annabiijo, nous vous le demandons humblement. Donc haray je suis en ligne avec Tanti Oumou. Tanti Oumou na alaa ton. C'est les États-Unis d'Amérique, ne? Ah ouais, merci madame. Je viens d'informer dans l'émission. On jaaraama. No mi endaaki taw, mi endaaki. Bimbi si Alla jaɓi. Ah, ok. Donc, haray musiɓɓe ko anndingol on haray les partenaires sont à l'écoute. Donc, haray musiɓɓe hiɗen hatonjini e ballal. Fuɗɗoɗen naɓugol piiji ɗin kisan, janngo si Alla muuyi. Haray, je veux encore appeler, hein, on va écouter le monsieur, à combien il va nous envoyer brique randi on. On anndi affaire darnugol ngol, welaa fii. Welaa fii few, few, few. Kono si en wakkilike, en darnay juulirde nden sans problème. Donc, haray, hiɗen faalaa janngo kisa yo ɓe naɓan en njaareendi ndin, ɓe waawataa naɓugol fow janngo, surtout non si tawi woni ko gooto naɓude fow, ça va être compliqué. Haray le ɗen faalaa janngo ɓe naɓan en hewten ka meɗen daaman, haray waawen e wallindirde rapidement, fii no ndaaren si en darniray juulirde men nden, hara au moins ɓe joolay, ɓe juulay qiyamul layli ka juulirde ko darnuɗen ɗon musiɓɓe. Haray c'est très important, c'est walli baabiraaɓe meɗen, mais c'est Allah qui va nous payer, mes amours. Donc, haray, je vous invite. Donc, musiɓɓe, haray kala marɗo feere soodugol siman, soodugol brouette ɗiɗi, Haray meɗen torii ballal. Haray kadi si ko tool ñappirɗo, si ko tapiiji ɗin ka juulirde, si ko panooje ɗen ka juulirde, nous vous demandons de l'aide. Haray ko teddugal e mooɗon en nanganii darnugol jaamiu men on Dama. Haray non ko anndintingol on suumayee on no faandi, ndiyan hay sintere alaa ka meɗen. Miɗo jiɓi ñan anndude ko honno yimɓe ɓen ƴoogita ɗan ɗon ndiyan ka suumayee fii darnugol nde julde, musiɓɓe. Parce que piiji ɗi welataa fii. Allo? On jaaraama. Jam tun, miɗo émission, yaafe nodditol lan. Donc, haray ko anndintingol on, on fow mooɗon hiɗon tora ballal. Partagez-moi la vidéo. Haray wallindiren musiɓɓe fii ko yowndiri haray e nde juulirde meɗen Dama. Haray en faala fuɗɗagol naɓugol piiji ɗin janngo. Kono si en jonninirii juuɗe, ko Alla ko seede e waaway darnugol nde juulirde dans 3 semaines. Maa ɗun ɗoo hara ɓe jewlay qiyaamu layli on ka nder juulirde nde wonɗen e darnugol. Ƴettanooɓe en panneau, maa ɗun ƴettanayɓe en tapiiji ɗin. Haray c'est parti. Haray on fow mooɗon hiɗon tora partagugol o vidéo ɗoo. Fuɗɗoɗen janngo naɓugol agrégatji ɗin fii juulirde men nden, musiɓɓe. Haray ko teddugal e mooɗon. Juulirde men nden Dama no hatonjini e ballal ko fota wona e seeɗa. Haray ɗoo. Ok, demain. Hiɗon anndi jooni, on anndi ko mbo innetee Frère Tayre Angleterre ka. Alla ko seede ko ɓiɗɗo gorko mo Alla waɗi barki e mum. Ɓay ɗii sadakaaji ko wonno ño ittude fow. Ɗo anndi ko min hiɗɗon ngoy, kono ko hoore mon wonɗo waɗande. Ɓay si on anniyike coggu toon siman on okkii juulirde nde wonaa Mariyamu waɗan ɗon dey, ko sadaka hoore mon ittan ɗon. Haray ko anndintingol on e hoore 2 tonnes siman ko heɓuɗen kon. Haray kañum Frère Tayre Angleterre, le grand parrain de l'anniversaire mondial de l'ONG. Kan kadi woni ko okki toon gooto siman. Haray ko teddugal e mooɗon on fow hiɗon tora ballal. Kala heɓuɗo feere walliti fii nde juulirde meɗen Daman, haray meɗen fonti junngo, meɗen tori on ballal. Si ko siman, si ko ñanɗe, fer 6, fer 8 e fer 10. Haray meɗen hatonjini e mum. Si tawi woni ko buretji okkuɗon men kadi, haray ONG on hatonjini e mum. Donc janngo naɓanon men njaaren ndin nani. Allo? Min ni janngo naɓanon men njaaren ndin. Won problème on non na gooto quoi, parce que na ɗum yaawata. Ii, na oto gooto. Si woɓɓe no naɓude jaaren ni, woɓɓe naɓana men koccoñ e honno e ɗuma on. E, comment je peux appeler? Naɓana men koccoñ e ka e njane ɗen. Ii? An non ko en daw, ɓay mi yahay Dama, foti si mi yehi Dama, mi taway agrégatji ɗi yehi. E birki on ko jel naɓiran ton men randi. Oui, justement, on andi nan, parce que moi, je suis avec les partenaires. Ah bon. Donc, haray eɗen torondiri ballal, il nous faut 6000 briques, mes amours, 6000 briques. Fii darnugol jaami on, darnora ɗo wurgooji ɗin. Haray ko teddugal e mooɗon musiɓɓe, haray miɗo hollude on émission fii en wallindir. Haray ko teddugal e mooɗon, hiɗen faalaa darnugol juulirde juma. Haray ka meɗen Daman. Kala heɓuɗo feere, miɗen tori ballal. Haray ko non woniri, si tawi woni on heɓi feere birki on, on heɓi feere koccu, on heɓi feere kadi siman, Kala ko feere ko heɓuɗon fii waltagol juulirde men nden Daaman, haray meɗen torii ballal. Haray ko anndintingol fay teyre, min naali goɗɗum kono ɓe tengini hanta ko pellet, Allah waɗa e barke e maɓɓe, Allah waɗa barke e jurriya maɓɓe on. Si ɓe alaa ɓiɗɗo, Allah okkoray ɓe ɓiɓɓe. Si ɓe mari ɓiɓɓe, Allah waɗa e barke e maɓɓe. Parce que faut reconnaître que tagaaɗo heɓoowo jawdi sennduda e miskinaaɓe ɓen, Allah waɗa e barke e on tigi. Il fait partie des garçons qui se donnent au fond pour l'évolution de cette organisation humanitaire. Mi fillito kadi, mi holliti on fof mo mi fillito. Juulirde men, jaamiije men ne ko wonɗen e darnude kon, wonaa Mariyam wonɗon e darnande, ko hoore mo wonɗon e waɗande. E si tawi woni en darni juulirde juma, mokobaaɓe ɓen tinike ɗum, ɓe juuli, ɓe rewi Allahu lanɗo subhanahu wa taala on. Haray wonaa Mariyam waɗanɗon, ko hoore mon waɗanɗon. Beru mawɓe ɓen ko maakata ko wondema si a darni juulirde ka meɗen, ngaraɗa mari huɓeere ka aljanna, Allah taw ko non woniri, Allah taw kala waɗɗum non heɓay huɓeere ka aljanna, musiɓɓe. Sa waɗi kadi sadaka iloowo ndiyan a okkori miskinaaɓe ɓen, haray hiɗa andi ko honɗum marɗa janngo, musiɓɓe. Disons la vérité au fait. Sa tawi ko ono maapi, a ittani mo ande, welo welo ngon tun no yoni duwa. Hande ngo hoɗo men ɗo alaa ndiyan. Juulirde nden alaa ndiyan. Ɓe maraa huunde ka juulirde maɓɓe ton, ko leɗɗe ɓe togi ka juulirde. Hande si en yehi, en darnanii ɓe juulirde. Baabiraaɓe meɗen ɓen ɓe duwii, ɓe duwaaki, ñande ɓe salligii, ɓe rewi Allah ka juulirde ɗo wo. Kala ƴettuɗo mbuuɗi mum contribue, Allah waɗa e barke e on tigi. Donc, on va se donner les mains. On va construire la mosquée de Dama. Annditee musiɓɓe, welo welo ko heɓuɗen ñasa gala. Ɗo kadi haray hiɗen torondiri ballal. Haray non ko anndintingol on, hoɗo ngon ka meɗen Daman, tigi tigi o mawɓe meɗen ɓen no sonji. Parce que en toute sincérité, e participation communautaire heɓaaki. Haray kadi non ko feere nden jokki. On tini, o, no waawno gasude ko ɓe mooɓana en koccu maa kaaƴe njane. Kono tigi tigi on ko mawɓe duhiiɓe tun won ton, towa duuɓiiɓe, haray piiji ɗin ɗi welaa fii. Ɗum ɗon heɓaaki, hay e huunde heɓaaki, haray fof ko en soodu ka meɗen Maamu nga. Naɓen darnugol ka meɗen Dama. Kono Allah wata en niisu golle ko jokkuɗen kon. Hino wondi e yangi, kono ɓay ko baraaji faalaɗen. Yo Allah hokku en baraaji mum, musiɓɓe. Iwgol ka meɗen Maamu, yaa Daman, je vous dis, c'est 30 kilos avec une très mauvaise route. La route, elle est très impraticable. Mais ɓay ko fii Allah wonɗen, yo Allah waɗu barke e men. Donc, haray hiɗen torii ballal. Kala heɓuɗo feere, contribue fii en darnu nde juulirde. Foti baabiraaɓe meɗen ɓen juula e qiyamul layli e nder juulirde falɗen darnugo ka meɗen Dama. No gasa aadenjo gooto pet hino waawi anniyagol okka ndiyan nde juulirde ka wonɗen faalaɗen darnde ka meɗen Dama. Parce que Allah no waɗi barke e men. Si en okkii ɓe ndiyan, en darnii juulirde. Musiɓɓe, si baabiraaɓe meɗen ɓen salligorike ɗan ɗoo ndiyan, rewii Allah. Ɗum non no yoni duwa. Kala ko maapiɗen, Allah ittana en maapunde men nden, musiɓɓe. Allah ɓuttinan en dewle men ɗen, okkora en ɓe Allah waɗi barke e mum. Surtout kadi ɓuttinana en, heɓen no ɗaɓɓiranen hoore men, hara en ñawlaaki, en toraaki, en wikkaaka, surtout kadi hara no ɓuuɓani en jop ka dewle men, musiɓɓe. Haray mo bee no fonta juuɗe. Allo, assalamu aleykum. Jam tun, miɗo ka émission, ko homɓe? Madame, so ñinni o ronki, miɗo émission. Les gens ne comprennent pas, les gens. Miɗo émission. Ah, s'il vous plaît, les gens doivent apprendre quelque chose. So on noddi lan, on inni on noddi haa o ronki, on anndaa golle honɗun e honɗun mi jokki. E pale miɗo wakkili fii wota mi ronku ƴettugol o téléphone ne. Hay ɗoyngol alanaa lan. Wonde bimbi ko Alla ko seede mi immoto ka suudu am, mi heɓataa ko mi doga mi yaa ƴetta e stalde mi yaa ka worgo. Mi heɓay yimɓe njowo njeego hara ɓe jooɗii ka salon ɓe. Non, je peux pas, en fait. Franchement, yurminee lan. Il faut qu'on se dise la vérité, hein. Waaw. Ouais. C'est vraiment fatigant, je vous jure sur l'honneur. Donc, haray hiɗen torondiri ballal fii nde juulirde meɗen Daana. Kala heɓuɗo feere wallitii en fee nde juulirde, haray meɗen tori ballal. Janngo si Allaahu Lanɗo subhaanahu wa taala o newni e jam. Assalamu aleykum. Ko homɓe? Madame, pomme de terre on heɓi ko e dimanche, mais yata ka ngesa na? Awa on nodday lan dimanche, non? Lan waɗde ni émission, madame. Bien. Haray musiɓɓe, comme je le disais tout à l'heure, partagenee lan émission on, jonnindiren juuɗe, darnen nde juulirde meɗen Daama. Marɗo sima, marɗo koccu, marɗo, voilà, marɗo kadi njanɗe ɗen, fer 6, fer 8, fer 10. Marɗo sabu okkugol en forage. Haray mawɓe meɗen ɓe no hatonjini e ballal ka meɗen Daama. Darnanen ɓe nden juulirde, hollen aduna lan fow musiɓɓe, wondema haray ɓe baabiraaɓe meɗen no hatonjini e ballal ka meɗen Daama. Ko e wallindir. O ma o, mo be itta ko mari kon. Ma en darnen juulirde men nden Daama. Kala kadi wonɗo ittude sadaka, ko hasii kon si a rewri e goɗɗo, a lanndike, on tigi on waɗantaama ko moƴƴi kon, fewjantaama ko moƴƴi. O innay, an a darnay juulirde accaa lekkol, ɓay ko ɗum yaltani hannde yimɓe ɓe. Et pourtant, a waɗataa ko moƴƴi Alla fanna ma moƴƴere. Non. Ko tôt ou tard, Allaahu Lanɗo on yoɓete. Haray non hiɗe weltani partenaire ɓen, il faut le reconnaître, hein. Parce que en darni jaamiijo jelu. En darni Ñasagala. Pardon, en darni Nasiraku. En darni Saba. En darni Petel Kene. En darni Dalawule. En darni Tayre. En darni Ñasagala. En heɓi jaamiuje jeego darnaaɗe. Haray ko ɗo jaamiu men wonata jaamiu jeɗɗo, jeɗɗi. Yaafe jeɗɗi. Jaamiuje jeɗɗi. Yo Allah waɗu barki e men. Etten mbuuɗi men, yangi men, doole men, waɗen e darnugol jaamiuji. Hiɗen taŋini hanta ko pellet Allah waɗay barki e men musiɓɓe. Ɗon anndi pigi ɗi no seeɗa, il faut le reconnaître, hein. Salamu aleykum. Oui. Alu, a yotta e luumo ngon ngoy Daman. Ko Daman ka centre, an ko a yottu Daman ka juulirde maɓɓe si feƴƴa luumo ngo. Si yaaka luumo. A yottaaka luumo goy, ko Daman ka centre a yottaaka luumo ka, ɗum ka boowal ɗon. Ko ɗon jaamiu juma on, ko ɗon jaamiu maɓɓe o woni. Awa andi o 2 millions 500 na. En tout cas, nous vous invitons de nous aider. Haray fow hiɗen torondiri ballal fii ka wallindirgol fii nde juulirde meɗen Daman. Kala e mooɗon marɗo feere, komandani en baafe e fenêtre ji, walla panneau solaire, walla tapis, kala kadi heɓuɗo feere fii ko wallitori en fii no yaariren yeeso fii nde juulirde, haray yo Allah okkor on tigi jawdi laaɓundi, okkoram kadi diine jaɓaaka e moƴƴere janngo musiɓɓe. En tout cas, nous allons même faire une mosquée à Zérékoré, Inch'Allah. Je vous le promets, mais hiɗon anndi, il nous faut des moyens de déplacement. Menen ko men yaata ɗo Ñasagala. Alaa sonja ko men naɓaali. Je vous dis en toute sincérité. Malgré qu'en déplace otowal ngal yawɗen Ñasagala, yoɓuɗen transport maggel on naɓuɗen. Ɓay otowal ngal paani, chauffeur jon inni ko menen wattata otowal ngal, parce que ko menen ƴawni mo ka pello. Je vous jure sur l'honneur, toutes les dépenses. Pièces, oto watta ɗum, mécanicien déplaçaade, c'est nous qui avons payé. Vous comprenez? Donc, je ne vous mens pas, mais en toute sincérité, Si tawi woni en déplace ɗo may ɗin ɗon piiji, il nous faut des moyens de déplacement. Donc, pour l'instant, on va se focaliser sur la construction de la mosquée de Dama. Dama ko hoɗo yurmugo. Ɓe mara ndiyan, ɓe mara juulirde. Koɗooli ɓuri 10 fottay ka maɓɓe fii juulugol juma. Haray no yurmi on. Wallindire. Wallindire yo musiɓɓe. Wallindire. Haray waaway heɓude juulirde fii ɓee baabiraaɓe meɗen. Autant pour moi de se reposer un peu, je sais que les auditeurs vont m'appeler, les partenaires vont appeler tout à l'heure. Haray ko no woniri, si Allah muuyi janngo. Donc, je vais vous laisser, je vais se reposer un peu. Prenez bien soin de vous. Bye.